أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيدنا ذات الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. أما بعد. Yang kita hormati Adinda Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Abdul Hafiz, Bapak Kadis Bangkes Polkagri. Apa ibu aran apa? Nah, coba aran nih. Saspol. Saspol lain. Sai-sai apal hadiah kunti sekeq. Beserta Bapak Kabid yang mengiringi beliau yang kita cintai, para tokoh agama, tokoh masyarakat, lebih khusus Adinda Bapak Kepala Desa sebagai inisiator. Nggih, Kepala Desa pelungguh mulai PID dengan anak cabang yang ada di Tiluk Petung niki untuk mengadakan pengajian. Sebenarnya perencanaan lu di sedin rurung te taoq, laguq ndeqman telah. Ndeqman telah, mule barang saq ndeq tegitaq dengah lagi tu berat nanu sekediq. Nah, jadi ndeq kasaq siq tiang lueq laloq netu. Ndeq kawaq. Nah, jadi ngalahan telah nggih. Aran jani Abu Juluan. Saq tegitaq dengah lueq tu, beduin masjid, beduin peken, beduin menu-meni tu. Silin dengan kesuruq lalo. Tuan guru doang kesuruq sugul langan balen, tebait balen ngamuk. Menu endah saq tegitaq dengah niki. Nah, itulah sebabnya tiang minta pendapat kepada Bapak Kepala Desa, bagaimana nih Dinda Kades ini? Ya, nanti kita musyawarahkan dengan anak cabang pasti. Sehingga alhamdulillah pada pagi niki bisa kita ngaji, bisa kita bersilaturahmi di tempat masjid yang mewah megah, yang sudah antibodi, anti gempa niki. Sudah teruji dan terbukti. Dan alhamdulillah masjid pelungguh sami sudah didatangi oleh Bapak Bupati. Sayang Pak Bupati ke Bima tadi. Nggih. Pak Bupati margi ke Bima karena mengecek atau pite serminan ruen semeton jari desaq bakat isiq banjir. Banjir bandang, aiq lueq laloq tu leq Bima. Nggih. Nah, itulah sebabnya beliau margi ke Bima. Syukurlah yang bisa hadir adalah Bapak Muhammad, sai aran ibu-ibu? Muhammad Isa. Apal, pelungguh nggih. Beliaulah yang keluarkan izin, yang menjadi ketua pengurus daerah Nahdlatul Wathon atau istilah Bapak Kepala Desa, Bupati NW. Sai pian izin, nah, beliau saq semet baru tukul tu. Apal deh? Nah, jadi kaot dah kamar ni kedua ni. Nggih, dengan jamak-jamak niki luar biasa. Yang resmi menjadi pengurus karena ada SK. Resmi secara kepemerintahan, kami menjadi pengurus daerah Nahdlatul Wathon Lombok Timur karena ada SK dari beliau. Nah, iya laguq sebab bin tenaq ke berkeliling, mumpung hari Ahad yang ajak beliau untuk keliling bersilaturahim, juga samping beliau juga menyampaikan apa amanah-amanah dari Bapak Bupati, apa tugas beliau, biar pelungguh-pelungguh sebagai masyarakat merasa tepetaq isiq pemerintah. Ndaq paran diriq tepetaq papah kampanye doang. Oh, tidak. Nah, itulah sebabnya tiang ajak di pengajian-pengajian tiang, baik pengajian organisasi maupun pengajian-pengajian pribadi, tiang ajak kepala dinas, tiang ajak Bapak Kapolres, nggih, tiang bersurat nanti mudah-mudahan ke bupati, wakil bupati juga bisa tiang ajak supaya napi namanya adeq nyambung, adeq patuh, adeq pade kene antara pemerintah dengan pengurus organisasi Supaya kesannya pemerintah nda lente papah naraq milik doang. Ye wah jari jaq silaq ndeq nengat napi-napi. Nah, alhamdulillah. Yang berusaha tepis nike. Agenda naraq kesan naraq nike. Memang lamun tah menjabat no repot, ibu-ibu. Ndeq paye lalu turun, lalu turun, lalu turun. Tak mungkin. Tapi syukurlah beliau niki memang berkat maraq aran wah silaq Muhammad Isa. Masya Allah. Terpuji luar biasa. Hanya beliau yang paling sering yang ajak keliling, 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 keliling menyampaikan napi namanya, apa hajat dari Bapak Bupati. Bila perlu, mudah-mudahan datang kali sekali ya semen kejauhan dengan Bupati lemaq. Kan ini doang enak. Laguq piaq-piaq ni masalah masjid tu. Aku milik dia ibu, milik semen, milik geres. Biar solah masjid dan ini. Kance batur ini kan sugih-sugih doang. Semeton jari saq araq leq deriki jauh lebih sugih ketimbang bagi-bagian tiang bagian sake. Pelungguh araq nyambut nyebet. Seumur idup tiang parangan tumben kan nyambut nyebet. Oh iya, nyambut nyebet no ni. Ini nyambut nyebet no, tolah nyambut nyebet. Masya Allah. Nggih. Kopi sembalun dan seterusnya. Mula baru ibu datang ke niki ndaraq balung ke tiang. Ini kita pidato nani. Alhamdulillah langsung enam kopi sembalun araq idap segar-segar. Nah, itulah kelebihan kopi Beluk Petung. Nah, jadi singkat cerita bahwa mangkin adalah bulan Sya'ban, bulan taun turun perintah leman Allah Ta'ala saq wajiban tiang pelungguh gaweq saq aran puase. Pasnya taun 2 Hijriah, tanggal 29 Sa'ban turun manik Allah Ta'ala saq araq leq Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu," selapuq dengan saq akuq diriq beriman, "kutiba alaikumus siyam," selapuq pade wajiban puase. Manik sai nike? Manik Allah Ta'ala. "Kama kutiba alal ladzina min qablikum." Maraq entan saq wajiban umat-umat sendeq neman umat Nabi Muhammad saq puase, adeq nie entan tiang pelungguh mendah puase. Ternyate ayat nike turun leq bulan Sya'ban, maraq bulan semangkinan niki, taun 2 Hijriah, leq Madinah Al-Munawwarah. Setelah 2 taun Deside Nabi bilin Mekah, setelah 2 taun Deside Nabi melinggih leq Madinah Al-Munawwarah, baruqlah terimaq perintah saq baruq nike, saq wajiban tiang pelungguh gaweq puase. Setelah terimaq ayat nike isiq Deside Nabi ngelining, Deside Nabi ceritaq, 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 ceritaq para sahabat, sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Syahru Ramadan syahrun kataballahu lakum siyamahu. Sahabat, selapuq bulan Ramadan no, ie tetuajiban puase isiq Allah Ta'ala. Bulan Ramadan ie teperintah puase isiq Allah Ta'ala. Ni ayat, "Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Tesiaran, tecerite tipaq para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Syahru Ramadan syahrun kataballahu lakum siyamahu. Bulan Ramadan tetuajiban puase isiq Allah. Wa sanantu lakum qiyamahu. Laguq endah leq bulan Ramadan taoq kesunatan gaweq sembahyang sunat tarawih. Jari puase sai manikang ke Allah. Laguq lamun tarawih jaq sai suruq tenike? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai siliq tegel HP jaq? Bapak Muhammad Isi. Ah, jadi yang dimaksud adalah ndaq salaq pelungguh. Apa jaq kene bapak nu siliq tegel HP? Ie siliq tegel. Cuma siliq salaq tak dekat. Toq kadu saq aran HP ibarat ladik. Lamun bije jari saq kodeq bung tegel ndeq jaq galah dengan mane-mane imen bun koroq laun. Nah, maraq nike nggih. Jadi boleh pegang HP, laguq adin kenaq taoq kadu HP. Andin ndaraq HP ndeq tao tiang ngaji jok deriki. Bapak Kepala Desa SMS tiang. Jadi kita ngaji di masjid apa aranne dua? Hakul Yakin. Hakul Yakin. Oh siap. Langsung tiang infokan kepada Bapak Kadis niki. Bagaimana? Oh siap kami ikut katanya. Loh, nikelah hikmahnya HP. Solah jaq taoq kadu, solah mauq. Ladik lamun goroq manuk mauq pahale, mauq tepahale. Laguq-laguq tegoroq ime, dia. Mbe tesakit, mbe mauq dose. Demikian halnya juga dengan HP. Jadi ndaq sepuluh wong salah terima paran diri terlarang kadu HP kanggo. Laguq ndaq HP balik beramal 50.000 saq kesiu bilang bulan. Ikhlas, ikhlas, ikhlas beramal. Untuk pulsa paling kurang 50.000 siti sing saran HP niki. Lalu isi beliau sudah tiang doang adik jadi pengurus daerah di abot, boleh HP peneng. Lueq masalah kamu ni. Ni milih ngaji, ni milih tepian pelang, ni milih tepian madrasah, ni izin bermasalah, peneng. Dia mesti lueq rambok tidak ni. Lueq rambok tidak cocok maraq bahasa dia. Araq HP kocet, molah HP kocet. Soal HP kocet tu ni tahu sama WA, nggih. Ni tahu sama gambar. Enggak tahu. Ni nelpon doang. Nah, dari itulah memang lebih tenang kita. Lalu karena kebutuhan, akhir maraq isi beliau baru terpaksa tebeli, sekedar kena siap, sekedar kena nggih, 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 nggih. Kan dia tebeli nggih, kan. Nah, jadi HP silahkan punya, tapi jangan pelungguh ndak beramal ke fakir miskin, ndak beramal ke masjid, ndak beramal ke madrasah. 50.000 bilang bulan, 100.000 bilang bulan. Ternyata ndeq sadar umur nuah 60 tahun lebih sekediq ndeq neman beli Quran, ndeq neman sumbang hizib Nahdlatul Ulama. Padahal bilang bulan beramal, beramal tipaq HP. Laguq ndeq sadar Quran ndeq neman bedoe. Tiang yakin pelungguh yang hadir mangkin ndeq selapuq tebedoe Quran, laguq alhamdulillah selapuq tebedoe HP. Hebat atau ndeq? Hebat. Dakaq meno begaya mele tame surge. Iya, aran dengan apa namanya, ndeq bedoe kemaluan. Daraq ilaq lamun bahasa Sasak kan. Ujan niki, berengi gimana? Pelungguh naik atau? Bisa. Aman, kan? Aman. Agak aman atas lalu ngelek naik lengan bawah kan basah buat coba. Aku dik silaq main balik ya balik pesilaq ada taek silaq. Tenang. Tergantung supir. Paham supir ni? Enggak sampai maraq nike dengan beriman, beriman aku ni Al-Quran jadi kitab suci laguq ndeqman bedoe ini lucu. Lucu terjadi dengan beriman. Lucu aku Al-Quran jadi kitab suci, laguq ternyata ndeqman bedoe Al-Quran. Araq alasan, ye bukan bedoe Quran, ndeq tao mace, mbe nate beli Quran. Hai, beralasan meno, inaq-inaq. Sareng inaq-inaq no lueq alasan. Lamun base sakre bau saq due biwih. Araq doang muni nggih. Memang nine base sakre niku apa sedriki ya kan, lain kerupuk, lain ya jaje kan meno ni pepatah, lain kerupuk kuli lain base. Jari alasan ie pun ndeqman bedoe Quran gare-gare ke ndeq tao bace Quran. Sekalipun pelungguh ndeq tao bace Quran, laguq leq sopoq waktu pelungguh de tebacean Quran. Piran tebacean Quran, lamun dokter angkat tangan. Dokter angkat tangan, impus kiri kanan masih baik. Turun tangan Quran Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Mudah-mudahan aruan mati ni Quran. Salah pelungguh kalau berkeyakinan tebacean Yasin adeq burung mati, ndeq, adeq kami mati. Adeq naru mati, ye ruen dengan butuh jok Quran papan sakaratul maut, papan saq sehat, jaq masalah HP dan lain beramal. Sakaratul maut, dokter angkat tangan, ternyata Yasin turun tangan. Ya, inget no. Jadi kanggo berkeyakinan, salah keyakinan pelungguh, lamun paran ndeq tebacean Yasin, adeq burung mati, adeq payu bu aruan. Ape bu perlu aruan sugul nyawe nike ibarat dengan nganak. Lamun nganak, lamun kanak no masih dalam tiang lelah, tengiak ngengket. Sakit kutu inaq. Amaq dateng, amaq but pekok belum. Amaq rapet, amaq but lanjak, kamu doang pi pegawean ni. Sekarang ni, saq jadi pegawean mame. Iya, selain 25 tentu ni. Sama. Itulah sakitnya saran nganak. Laguq alhamdulillah, yen wah sugul anak nike, masya Allah. Telah sakit. Telah sakit. Meno endah sakaratul maut lelah. Asyaddu min alfi darbi saifin. Syarat sakarat nike ibu-ibu, sakitan kance awak terantak isiq pedang 1000 kali, sakitan taoq nyawe. Asyaddu min salasumi'ati silkhi jildin. Riwayat lain menjelaskan bahwa syarat sakaratul maut nike sakitan kance telukiq kulit, telukiq awak 300 kali terapus siq beroq. Sakitan syarat sakaratul. Laguq lamun wah keceplus nyawe nike engkah sakit. Meno endah anak. Lamun wah keceplus anak, engkah sakit. Unin Bapak Haji Muhammad Isa. Ape basen beliau? Angkaq kanak nu sakit nike leq dalem tiang, sengaq ndeqman setujui ruen perjanjian kance Allah Ta'ala. Lamun setuju perjanjian, sanggup meq idup leq bile petong, siap. Sanggup meq jari pengusahe, siap. Ape juin tulisan tu? Sanggup meq nine, siap. Sanggup meq nganak, siap. Sanggup meq men, nggih. Sanggup meq meriap, siap. Pokok siap-siap doang. Lamun abih mut sanggupi perjanjian-perjanjian nike, baruqlah keceplus anak jari syarat leq dalem di, ya, bae Haji Muhammad Isa. Enak kan, sih? Nah, meno endah bace Yasin, mawanan nike silaq, bedoe bebe Quran. Insya Allah berkat pelungguh bedoe Quran, detican isiq Allah Ta'ala bije jari saq tao bace Quran, saq tao apal Quran. Meli bae silaq. Bila perlu pelungguh wakafkan, pelungguh amalkan ke masjid, ke pondok pesantren Tuan Guru Hafiz, silakan, butuh Al-Quran ratusan di sana. Duit Tuan Guru Hafiz, banyak santrinya pondok pesantren apa jaga di atas niki. Ya, silakan di masjid juga, di TPQ-TPQ, silakan pelungguh amalkan, wakafkan Al-Quran. Ndeq tanaq doang bau tewakafan, semua bisa diwakafkan. Lingkuq bau tewakafan. Nyiur bau tewakafan, kebon bau tewakafan, silaq buah-buahan bisa semua diwakafkan. Ndeq tanaq doang bau tewakafan. Quran bisa diwakafkan, sejadah bisa diwakafkan, karpet bisa diwakafkan. Laguq karpet saq solah. Jangan lengeq-lengeq jari. Oh, onsengan merebot lah, ya. Lelah menyapu, laguq bisa melengeq-lengeq yang bagus. Nggih, paling bagus, paling bagus, paling pelungguh tunah sejadah araq leq pegedengan, silaq wakafkan. Semua boleh. Lebih-lebih Al-Qur'an. Nah, semua boleh diwakafkan. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang lanjutkan. Bahwa saq manikan tiang pelungguh puase Allah Ta'ala. Saq manikan tiang pelungguh tarawih Deside Nabi. Sai aran Nabi te pire petung? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq kebedugaq niki laguq dasar. Maraq isiq Bapak Kades baruq soal lueq nabi-nabi baru mangkin. Araq doang, banyak pengalaman dengan beliau menjadi camat, no aran. Ngomeh-ngomeh doang gawe beliau ni, ya. Ini lalu benasiq nu leq Usuk, leq Pelipin, dan benasiq kance jemaah, lamun lapah ni tok molah hidup beliau. Lamun lapah aran buyen dengan begawean, dengan menggale, dengan ngaruh, milu lah nyampah. Ngupi demi buaran, itulah enaknya beliau. Kanggo jadi pejabat penonton. Ie sabut kanggo sama nama nggih. Ie sabut kanggo saq jamaq-jamaq mau bermasalah masyarakat, maraq kepale dese detik ini tenaq ngaji maraq niki sudah luar biasa. Luar biasa Bapak Kades pelungguh ingin atau punya inisiatif, punya gagasan untuk mengajak ngaji seperti niki. Itulah niat tiang sebagai ketua pengurus daerah Nahdlatul Wathon, di mana warga Nahdlatul Wathon, di mana cabang, di mana anak cabang yang belum punya pengajian, insya Allah tiang sanggup untuk turun menghadiri dan membuka pengajian. Pertama kali terlaksana di Desa Biluk Petung. Alhamdulillah, berkat kami ngobrol-ngobrol, ngopi-ngopi, ngudut-ngudut kance Bapak Kepala Desa, bedugaq satu no lolos sekecet baruq. Karena yang terbayang hanyalah kenangan bedugaq. Pokoknya bedugaq, bedugaq apa ya gara? Pengawak leq bedugaq numpat doang lain kiri kanan, masya Allah. Itulah pengawal Ashabul Kahfi. Kan Ashabul Kahfi pengawalnya beberes. Masuk ke gua, beres no milu doang miring. Itu beres yang setia. Ternyata Pak Kepala Desa Biluk Petung bulin pengawal, ya. Luar biasa. Itulah orang-orang saleh itu dikawal oleh beres. Ya. Ya, Ashabul Kahfi, ya, Ashabul Kahfi. Sampai Bapak Maulana Syekh dulu pulang dari Mekah, bedoe beres aran pelor. Pelor aran beres Bapak Maulana Syekh. Ini Bapak Maulana Syekh, pahlawan nasional Nusa Tenggara Barat. Pendiri Nahdlatul Wathon Bapak Maulana Syekh. Ndaraq dikenal Maulana Syekh. Kenal Maulana Syekh pelungguh? Nah, masih hidup atau meninggal dunia? Nah, meninggal dunia. Meninggal dunia. Pengarang Hizib Nahdlatul Wathon, pengarang tarekat. Satu-satunya pahlawan nasional Indonesia yang punya karangan hizib, yang punya karangan tarekat, hanyalah pahlawan nasional Nusa Tenggara Barat, guru besar tiang pelungguh, pendiri Nahdlatul Wathon. Itu kebanggaan. Berkat Hizib Nahdlatul Wathon, para penjajah Jepang yang datang, yang bawa meriam, yang bawa bom, yang bawa pistol, semuanya sembungkem. Selapuq ndeq bau meledak berkat doa-doa yang ada di Hizib Nahdlatul Wathon yang diambil dari Al-Quran, diambil dari Al-Hadis, diambil dari para wali-wali Allah. 70 wali Allah. Ie kancen piaq, kancen susun saran hizib. Para dede hebat hizib, bedoe hizib ibu-ibu. Ndeq bedoe, wah. Tiang yakin ndeq bedoe. Insya Allah, mudah-mudahan nanti pengajian-pengajian yang lemaq jauq hizib, laguq sumbang. Ah, jadi Bupati Lombok Timur. Lamun Bupati Lombok Timur dateng jauq sumbangan, nggih. Lamun tiang lamun jauq hizib, jauq kalender, pelungguh saq sumbang, nggih. Pesumbang, ie tetenaq isiq Bapak Maulana Syekh, nyumbang kalender, nyumbang hizib, adeq araq tedait lemaq. Kan maraq tiang baruq HP doang 50.000, isiq 9 bulan. Ape mauq ndaraq, hanya peneng. Peneng mauq. Boye ndeq HP semame, sai kagem balu SMS terus. Biase lamun dengan mame retek-retek HP, side-side HP cium dengan mame, wah kedek dadi senine. Ah, periksa ni HP dengan ni, Mam. Yang pengalaman di guru-guru di madrasah, kembe siq HP, nah, ibu nah, HP kene balik. Tuan guru aja juga seperti itu. Kan tiang pengurus daerah tahu siapa tuan guru, tuan guru tiang. Kan tiang turun. Tiang 21 kecamatan tiang keliling. Padahal tanpa ada gaji. Tapi modal tawakkaltu ala Allah. Jalan bae, bismillah, tawakkaltu ala Allah, bareh pikiran kan orang ini. 21 kecamatan, alhamdulillah. Tuan guru yang muda saja sudah 54, yang muda-muda maraq beliau. Lamun 50 taun di petai karang. Susah kita guru tawak ni, jangan kita. Kita luka ya, dah. Kita luka ya, ada agak sulit. Nah, lamun tuan guru tawak ni khusus betul-betul tersuruh ni, betul-betul. Lain-lain lagi, kalau muda-muda ya nak, mari, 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 mari. Ternyata araq tuan guru yang sama araq baru, HP kayak macam teretek-retek kaki. Bahkan punya kayak ibu dan tuan orang ini beda sogol lu. Jadi sogol berbeda dan kayak iya, wah, si paran belum ni. Lo petak uduk-uduk seni, alhamdulillah, tebeng sogol. Guru-guru kepala sekolah tiang lalu inspeksi, lalu turun-turun ke pondok pesantren mesti pedasan hati. Nah, gertak barawan, sampai kaki ke seni ni, mana? Ngaku ni, Ibu. Itulah yang namanya HP, 50 ribu, 100 ribu kita isikan tiap bulan. Tapi mau hanyalah kekecewaan. Kecewa. Atau penang, apa? Susah. Nambah problem, nambah beban pikiran. Tidak. Inilah sebab nike Bapak Maulana Syekh, enak tiang pelungguh beramal. Bahkan enak siq Bapak Maulana Syekh ngelontar. Saq ndeq mampu sumbang hizib 20 ribu, ndeq mampu beramal 20 ribu, mane-mane melontar 1000, mane-mane logam saq ndeq bekali. Semate serah di Tuan Guru, niki amal ketiang Tuan Guru, pire logam. Atau ndak logam 2000, maraq dengan, apa namanya itu, nguritan. Sallallahu ala, kecekap, yo kantok 1000, 2000. Kan dia nemo, kena tanggung tisi. Ah, begitulah dia. Tepikiran di siq Bapak Maulana Syekh Ali Nara, kedai lemaq, ndak sembih di leq bawon dunie doang, ndak tumpuk leq jeding doang. Pelungguh mau tidak mau, mesti ndeq tame jok dalam kubur. Leq bawon dunie cukup tebesangu 100 ribu sebulan, ibu-ibu? Ndeq cukup, apalagi dalam kubur lemaq. Para ndeq benasiq dalam kubur. Cuma nasiq tebede. Leq bawon dunie silaq jari kupi, kupi. Jari aiq, aiq. Jari senek, masya Allah, tolang nyambut nyepet. Cerite Tuan Guru Hafiz baruq ie siq nanu ni, aparan tapi yang minyak kapal. Jadi mabuk bareng ni, nah. Saya sama hangat lalu, kok mangan rasa aja. Tapi tidak ada anget, orang yang lalu pis piring, no. Anget, ya, kemangat, nah, mangat, mangat, mangat. Mikir-mikir, dia mabuk bareng ni, nah. Ternyata alhamdulillah, dia. Benar itu, nggih, Bapak, ada setiap minyak kapal ini. Ah, kulitnya, oh, bukan ini. Oh, ya, kulitnya. Ya, kulit. Luar biasa pelungguh niki, nggih. Jadi orang-orang lalu tahu lalu haji, bukan sih beli minyak kapal. Biasa pelungguh jadi petani nyambut beli pahala pelungguh. Dia jadi tuan guru doang beli pahala. Jalan menuju Allah sebanyak hamba Allah. Lain-lain lah, sampai tipaq neneq. Araq saq karena ngaji, araq saq jadi pejabat, maraq Pak Kades, masalah kecil kira ratus ngaji ni. Jadi saq paling beleq pahale Pak Kepala Desa ni. Selapuq dateng jaq Kepala Desa doang. Lah, itu ngelek nani ni. Woi, ngelek Kepala Desa buat yang mati telah kepala, ya langsung surga. Lagu ndak nani ada di rumah. Saya enak ngaji sih, Pak. Ya, kurang-kurang mandi, ndeq tedengah saran ngaji no, ya. Kurang-kurang mandi, betenak, ndeq tepati. Laguq ie ni kene tiang kene Pak Kepala Desa. Umum masyarakat ngaji Pak Kepala. Sai saq ndeq mele dateng, menoh beng raskin. Ie uni-uni petakut. Nggih. Nah, jadi Bapak Maulana Syekh tenaq tiang pelungguh beramal semampu pelungguh. Mau nyumbang hizib, mau nyumbang kalender, mau ilmu-ilmu hikmah, mau ke pembangunan pondok-pondok pesantren yang ada, silahkan. Tujuannya napi? Apabila wah tame kubur lemaq, pelungguh tiang ngengat kanan, ngengat kiri, mana kepengku? Tame dalam kubur, panas barang, mele tebeli es, kepeng tedaraq. Mbe kematian, beng. Mele tebenasiq, mbe kematian, bale no kematian barang. Hanya tiga helai kain kapas yang setia mendampingi, mengawal pelungguh sampai ke liang lahat. Dateng malaikat Mungkar Nakir beketuan. "Man rabbuka?" Sai aran neneq kamu, Inaq Nurminah? Aku jarang. Eh, Inaq Nurminah, menurut riwayat dari Abu Dawud rahimahullahu taala, bahasa isiq teketuan lemaq di dalam kubur, bahasa masing-masing. Jadi bukuh jari ndeq perlu belajar bahasa Arab. Andai ne kadu bahasa Arab, wah pelungguh lima kali bilang jelo bilang malam bahasa Allahu Akbar bahasa Arab. Alhamdulillah Rabbil Alamin bahasa Arab. Assalamualaikum warahmatullah bahasa Arab. Awal sembahyang Allah, akhir sembahyang endah Allah, Allah. Akhir, "Assalamualaikum warahmatullah." Nike isyarat bahwa tiang pelungguh leman Allah endah mesti teulik tipaq Allah. Apa leman Allah lainan pengajian tenu nyelang nggih, pengajian Quran sekediq bawa-bawa wajib. Jangan aja kan. Jadi tame tekubur lemaq apabila pelungguh tidak ada sedekah amal jariah, ialah saq nyesel. Innamal mu'minuna yastazilluna yaumal qiyamati tahta sadaqatihim. Sebab teembel beli bau demen di dalam kubur lamun tuah bersedekah waktu hidup leq bau dunia. Lamun tuah sumbang hizib, wah sumbang hizib. Nah, itu yang lima. Laun Pak Kepala tak tumbas laun mungkin. Datang guru hafiz laun atau sai lah. Atau pengajian-pengajian lemaq silaq. Atau pelungguh SMS. Ada yang mau nyumbang hizib sekian puluh, nanti lapor di anak cabang. Dia sumbang, pirah dia sumbangan 20 ribu jaga mangkin. Atau 15 ribu endah araq. Nggih. Sai saq wah beramal, bersedekah ke masjid, madrasah, anak yatim, sumbang hizib, sumbang kalender, yastazilluna yaumal qiyamah, ialah dengan sai saq seneng leq dalam kubur. Ialah saq kenen manik Allah Ta'ala, "Wal akhiratu khairul laka minal ula." Kubur solahan kance bileq petung. Ye kenen akhirat no solahan kance bawon dunie. Ande leq dunie ne solahan, ande leq dunie ne bahagia, ande leq dunie maiqan, sampai mangkin mesti akan masih ada Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Nabi juga meninggalkan dunia. Ternyata Nabi juga usia 63 tahun masuk ke liang lahat, masuk ke dalam kubur. Napi sebab? Wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat solahan kance leq bawon dunie. Kubur solahan kance leq bileq petung. Lamun tuah tame kubur engkah susah pikiran saq aran sebie acan saq aran kanduk. Laguq lamun te bawon dunie kelemaq doang mulai dah poter otak. Mudahan liwat saq jual empaq no mauq berutang bareh. Itulah pikiran dunie. Akhir bulan susah ketagih isiq bak. Tenang, tame kubur ndaraq dengan tagih. Mirip seneng, tame kubur. Ya, susah. Nah, gitu dia. Nah, jadi tiang kembali bahwa tame liang lahat beketuan malaikat, "Man rabbuka?" Sai aran neneq? Bahasa Sasak siq tekadu. Baruq pelungguh tao jawab apabila wah sembahyang lima waktu. Lamun ndeq wah sembahyang lima waktu, ndeq tao bejawab lemaq. Selapuq pengenuanan malaikat Mungkar Nakir araq doang leq sembahyang. "Man rabbuka?" Mbe taoq jawaban, "Asyhadu an la ilaha illallah." Oh, neneq, jari Tuhan kaji. Ie kenen makrifatullah. Ie tao asyhadu an la ilaha illallah. Wa man nabiyyuka, sai nabim? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad. Araq doang jawaban tu sembahyang. Nah, oleh sebab nike silaq pelungguh-pelungguh saq masih tican umur sehat, mumpung masih tican sempat, insya Allah taala silaq. kita sempatkan diri untuk berinfak, bersedekah, beramal jariah. Sempatkan diri pelungguh sami untuk gaweq sareng sembahyang lime waktu, lebih-lebih leq bulan Ramadan lemaq. Oleh sebab nike tiang kembali, bahwa sai-sai manik Nabi tebaruq bahwa saq wajiban tepuase Allah, saq sunatan gaweq sembahyang tarawih adalah Deside Nabi. Faman shamahu wa qamahu, sai-sai gaweq puase atas dasar keyakinan sadu percaye saq perentah adalah Allah, wa qamahu, kance gaweq sembahyang tarawih, sengaq saq sadu, sengaq saq percaye bahwa saq perentah adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam, tejanji isiq Deside Nabi, kharaja min dzunubihi kayauma waladathu ummuh, ialah dengan saq tesucian leq bulan suci Ramadan leman selapuq dose salaq, sehingge dengan nike suci mones leman dose salaq, teibaratan isiq Nabi maraq kanak saq baruq sugul leman dalem tiang inaq. Laguq syarat Nabi, syarat pelungguh shamahu wa qamahu. Adeq tegaweq puase, kance adeq tegaweq sembahyang tarawih. Mbe beratan tarawih kance puase, ibu-ibu? Ah, ndaraq bani bejawab. Nggih. Beratan tarawih kance puase. Padahal puasene 12 jam lebih sekediq kawen. Tarawih hanya setenge jam, oh, ndeq temampu. Ie pun istilah dengan Sasak, ndaraq dengan kedantuk siq batu beleq. Ape siq kedantuk? Batu kodeq. Ndeq pegawean wajib lulus, laguq pegawean sunat lueq ndeq lulus. Araq alasan masih ngoneq laloq, entan imam meno. Lebih ke ngoneq imam, setenge jam tarawih di Lombok. Lamun leq Mekah, masya Allah, sejam setenge teterawih. Lamun leq tipis-tipis karpet, ie sakit nae. Ie hikmah leq Masjidil Haram, karpet tebel-tebel, maraq meni ketebel, ibu-ibu, tebel ie. Ape sebab ane sakit nae, ngoneq nganjeng. Wajar Deside Nabi pecah tomat isiq ngoneq nganjeng. Sejam setenge doang, masya Allah. Angkaq tiang pileq, mbe karpet saq baru-baru tebelen. Tiang hobi tulang te paling atas, tesotoh. Base Mekah anu. Base tiang tu paling atas waktu. Enak, karena angin, ndak ada kipas lamun di atas. Lamun di bawah kan ada kipas, ada AC, selalu tiang paling atas tao. Sejam setenge. Tapi karena nikmat, masalah karpet solah nyaman, pelungguh te setenge jam ngerumun. Beloqan sekenyen imam, mbe jari maniot seboqan sandal imam. No, tak kemeri. Araq ustaz ngoneq laloq, beloq laloq, adeng laloq, entane sembahyang tarawih tenaq jemaah, tebingen gelar, oh, ustaz setum tie. Kah kajang ini. Di Mekah sejam setenge. Ternyata tiang kire leq Mekah nike te paling dengan beloq entan sembahyang tarawih. Ternyata ie te paling konten. Ada di tempat yang di Madrasah Surur namanya. Di sana tiang ngajar kurang lebih 9 bulan. Tiang ajarkan nahu dan tiang ngajarkan fikih di Madrasah Surur, punyanya Sayyid Nabil. Sayyid Nabil, madrasah tahfiz beliau, tiang ngajar fikih dengan nahu, tiang juga di sana ikut menghafal Al-Quran. Alhamdulillah, tiang bisa selesai 7 bulan. Ya, karena molah waktu itu, sholatiyah wah tamat, ngajar hanya pagi, ya, paling sampai jam 9 sampai jam 10 hanya dua mata pelajaran. Nah, jam 10 mulai ngapal sampai ise. Nah, alhamdulillah. Di sana berapa juz tarawih? 2 juz. Kance pire jari imam? Kance empat. Berganti-ganti. Nah, side biruan, udah. Saling simak. Masjidil Haram hanya sejuz lebih selembar setenge, sejuz seperempat, kedian leq Masjidil Haram. Ternyata di sana 2 juz, lueq angkaq sembahyang te. Tarawih. Ada yang lebih hebat lagi, 5 juz te sembahyang tarawih. Di kawah nu. Maulana Syekh Abdul Hafiz yang sering datang ke Syekh Hafiz. Tapi beliau lingsir duduk melinggih di atas kursi terus. Laguq saq lulus jari imam tu, Pak Kadis, hanyalah teman-teman dari Bangladesh, Pakistan, dan India. Batur Indonesia ndeq lulus. Batur Indonesia biase odaq-odaqan, model apalah. Oda-oda, apa termasuk tiang paling setengah ke sekolah murajaah dulu. Dia kena murajaah ulangi hafalan. Ke tempat bagi. Dua juz bagi, ha. Lenggih bet baik ni, ha, tiang pada ni, ha, pada bagi. Murajaah terus. Tes diri dia sembahyang mana Allahu Akbar terus murajaah. Biasa bagi ada tu. Ndeq kawan dua juz mesaq. Sejuz lah ndeq kawan. Setengah paling oneq semua. Uji tempat patut. Ternyata di sana teman-teman Pakistan, India, masya Allah, encer otak. Yang pelungguh ya, iya, sebab penjaga peganduk si komak doang, si ini. Komak. Hebat-hebat hafalan. Cuma menang dari Indonesia, menang te nahu syarat. Nah, itu enaknya. Kalau nahu syarat, ndaraq bau saingan batur-batur yang dari Indonesia. Yang hebat-hebat dari Lombok dengan dari Madura. Itu yang hebat-hebat nahu syaratnya. Yang hebat-hebat fikihnya batur-batur ya Yaman. Yang hebat-hebat Quran tafsirnya itulah India, Pakistan maupun Bangladesh. Ya, temen kita jangan nahu syarat penuh. Ya, nahu syarat hebat-hebat karena pengkaderannya dari bawah kalau kita di Indonesia masalah nahu syarat. Alat, nahu syarat niki alat untuk memahami Al-Quran maupun Al-Hadis. Maklum dia bahasa, tata bahasanya, grammarnya saja dijulukan orang itu. Baru kita menyambung saja dengan Arab. Masya Allah, di ternyata araq lima juz endah. Masya Allah. Jam 12 setuju. Encok cek ku tidak. Ngawak sih. Nah, dua juz. Hanya yang istiqomah, terus hanya yang ikut yang dua juz, dua juz, dua juz. Buku pelungguh mesti jaq, masya Allah. Pire juz pelungguh? Lu ya juz teti, juz apel, juz alpukat, juz mangga, juz nanas. Apa dia lu ya juz pelungguh, nggih? Juz naga. Juz naga, ya. Lu ya juz pelungguh berarti hebat pelungguh, nggih. Begitulah sila. Begitulah, begitulah keadaan kita. Sekalipun maraq nike sila gawe yang baik. Gawe ndak digawe pokok. Pokok selama tegawe puase, kance terawih, ie saq tejanji baruq nu. Ie saq tican isiq Allah selapuq keistimewaan, kemuliaan saq araq leq bulan Ramadan dengan saq puase, kance dengan saq sembahyang terawih. Gawe di sembahyang terawih, pelungguh jeraq tebuke, biase jeraq buke ngandut. Apa sebab? Siq buke es, buke cendol, siq buke kolek, lueq laloq ni kasaq siq mesin. Mogok terus motor ni. Ya, motor doang lueq laloq isi kan mogok. Meno endah mesin seni, mogok ngandut. Jam pire ngase? Ngase jam 10, ngase jam 11, jam 11 sembahyang terawih. Mesaq, boleh mesaq, asal tegah. Lamun kance selakian, semame silaq. Lamun selakian jari imam, dapat berajah jari imam. Mungkin di masjid ndeq laku jari imam, leq bale te berajah jari imam. Ya Allah, mbe sabutai. Ndeq apal ayat pendek mana-mana petih. Ndeq selapuq apal ayat pendek no kan, Alhakumut takatsur, ndeq selapuq apal. Petih wah silaq. Atau kul-kul doang apal, iya, kul huwallah. Kul, kul, kul nike, iya, iya. Sah, ya, itu tetap sholat belum, belum. Begitu ringan. Tiang jelaskan seperti nike agar pelungguh ndak ada alasan untuk meninggalkan sholat sunat terawih. Gawe leq bale, murim-murim mesaq. Sholat leq bale, mauq lime rakaat, 10 rakaat, ngupi julu. Semakin pola. Balik duduk langsung merampak, selesai masalah. Boleh itu asalkan pelungguh terawih, ndak sandeq no. Kena ketiang ku penjelasan maraq nike. Memang taoqn paling solah, paling afdol leq masjid, ndaraq no kalahan masjid, karena masjid Baitullah. Anak ngisi Ka'bah lamun masjid niki jaq. Ndaraq no kalahan ati. Leq bale meh kedian, kance berjamaah, kance duit, ndaraq kance berjamaah, mesaq tekure mesti. Laguq ndeq kapal no kunut, no ndeq kunut, pokok gawe no. Masa begaq sangke kunut no papa, daet, paet. Begaq sangke no yo, jadi main-main, tak bergaya-gaya silang. Maraq batur begaya no, begaya no jadi imam. Ndeq sadar bahwa malam, wah malam 16, 17, 18, istilah Lombok balik ah. Ayat. Lamun 16 lain wah inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kan begitu balik ayat. Iya, dia apal inna anzalna. Kamu apal alhaakumut takasur saq jamak-jamak begayan jadi imam. Ingat malam baru orang. Bah. Dia apal inna anzalna. Akhir inna inna doang. Inna inna. Ketegur leman mudi inna lillah. Akhir terbaca inna lillah si makmum jadi kan. Itulah akibatnya. Apa kena nike, para tebodoh jangan panggil tanda lah. Kance padet manusie doang kepenggitan, belang keno, ape lagi kance Allah Taala. Ndeq tao sebut ruan belang, ruan kekurangan, niki. Nah, niki bukti gara-gara ndeq napal inna anzalna be inna inna, akhir tetegur alias tebace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Begitulah akibatnya. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nah, jadi maksud tiang jelasan adalah adeq pelungguh gawe, mbe sembahyang tarawih nike. Laguq ndeq mampu 20 ite. Segerah ndeq mampu 20 angkaq ie no. 20 rakaat ndeq mampu, laguq nambah setenge jelo jaq gawe. Asal berhubung doang no. Gawe ampe dasar gawe silaq. Adeq due rakaat, adeq due rakaat wah. Laguq segerah due rakaat lalu ya. Mana-mana 20. Adeq-adeq baru no, kemarin yang baru empat rakaat, matelah gitu, empat rakaat, matelah balik meno. Nah, sepenting baru selesai, baru sampai 20, burung buq telu jari wit. Ndeq tapal kunut, biase tet kunut nike kan ie tuah mauq 16 balik ayat. Ndeq tapal dait, pait, lait nike mane-mane bace doe saq lain. Rabbighfirli ya Ghafur. No, nitajah siq Al Mukarram Bapak Tuan Guru Hilmi. Ie pertame kali tedengah ajah kitab Kasyifatus Sajah, Sarah Safinatun Najah Ilih Maha. Dibaca, dibaca, tak waktu tingkat tempat. Allahummaghfirli ya Ghafur. Ie paling pakai kunut tu. Allahummaghfirli ya Ghafur. Baru baca selawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala. Ndeq kapal baru mana Rabbana, Rabbana, Rabbana atina fid dunya hasanah. Laguq ndaq kadu ndeq masjid. Tu balik tu kadu. Masjid tu kadu, jangan kanggo, tuan guru nak agak kanggo laguq ndeq balik. Ndaq pite kanggo doang, jari pite, pite nah, ya, berbeda dapat pada desi Rabbana kadu tenak. Viral lah, jari lah. Nggih. Jadi, tidak semua yang boleh perlu diviral. Kanggo tindoq kance senine, kanggo beta dalem bale. Ndaq di dalem masjid. Bait berkat malem Lailatul Qadar ke masjid, tak rungkup diri kan karpet. Karpet ni kabarne. Pernah terjadi di Masjidil Haram itu. Ada tuan guru terkenal itu, tuan guru terkenal. Tapi sayang dia, ya, maraq bahasa kasar nike kurang ilmu kali ini. Karena terkenal faktor keturunan. Terkenal faktor keturun, ndak punya ilmu. Akhirnya, leq dalem Masjidil Haram gawe senine. Niat bait berkat. Niat bait berkat dalem Masjidil Haram. Berdosa, ndak boleh. Dengan main doang, dia kanggo tame di dalem masjid. Apalagi Masjidil Haram. Buat apa lagi kalau dalam keadaan janabah, ndak boleh. Itulah akibatnya kurang ilmu. Laguq masya Allah. Akhir kendaitan si askar. Kendaitan si kepala polisi-polisi saq bejaga di Masjidil Haram. Buye karpet angkaq maraq gempa. Gempa lokal berminggu terjadi. Kendaitan ada susah. Susah, susah, susah. Itulah pentingnya yang namanya ilmu. Ada ndak maraq menu. Nggih, tadi yang kembali bahwa perlunya yang namanya tarawih niki penting karena lueq adeq lulus dalam tarawih, selapuq lulus nike puase. Selanjutnya tarawih niki baru nesah harus tegawe engkah sembahyang ise. Sai-sai sembahyang tarawih, laguq ndeqman sembahyang ise, ndeq nesah sembahyang tarawih. Menu endah sai-sai nyaur, ndeq neman liwat tengah malem, ndeq nesah makan sahur. Makan sahur baruq tame waktu, lamun wah liwat tengah malem. Sembahyang tarawih lamun wah tame, sembahyang tarawih baruq tame waktu, apabile pelungguh wah sembahyang Isya. Jam 1 sembahyang tarawih kanggo, kanggo, jam 2, jam 3, jam 4 kanggo doang. Laguq syarat baruq sah, adeq pelungguh sembahyang Isya julu. Kapan wah imam sembahyang Isya, angkaq imam lain imam kance pelungguh kan, meno. Jadi harus pelungguh sembahyang Isya julu, baruq sah sembahyang sunat tarawih. Andaikan misalnya pelungguh ke masjid, imam selesai sembahyang Isya, imam wah sembahyang tarawih leq masjid, pelungguh baruq dateng, berbeda cara, milu berjamaah sembahyang kance imam. Niat pelungguh sembahyang Isya, imam niat sembahyang sunat sah, sah. Bahkan sunat nike ndeq sekedar sah. Kanggo, ndeq sekedar kanggo, sunat. Mauq pahale. Bukan hanya berlaku pada sembahyang tarawih doang, semua salat. Tiang mangkin dateng leq Biluq Petung dengan sembahyang Zohor. Selesai sembahyang Zohor. Tuan Guru Hafiz selesai sembahyang Zohor. Assalamualaikum, assalamualaikum. Bu, Bapak Kepala Desa sembahyang sunat Zohor ba'diyah. Allah, kesembahyang sunat setelah Zohor karena Allah ba'd. Yang baru datang sunat ke berjamaah leq Pak Kepala. Allah, kesembahyang fardu Zohor empat rakaat turut imam karena Allah Taala ba'd. Yang niat ke Zohor, Pak Kepala niat sunat setelah Zohor. Sunat nike bukan boleh, sunat. Ie taq tanjuran. Nike pentingnya, perlunya yang namanya salat berjamaah. Nah, Nabi nike perang pun sembahyang berjamaah. Telu kali Deside Nabi sembahyang berjamaah dalam keadaan perang. No, sareng penting sembahyang. Ni pelungguh gara-gara leq kebon marung tegal tambah, wah, masya Allah. Tetap repot si nenek. Jangan. Nah, dia kembali kepada puasa Ramadan. Selesai masalah sembahyang tarawih. Sudah maklum sembahyang tarawih niki, asalkan pelungguh gawe piran saq, piran jaq, jam 1, jam 2, jam 3, silaq gawe wah mesaq. Mbe taq mampu, mbe taq kawe, sakit teke ndeq kawe, silaq bau ngelinggih di atas kursi ini. Sekalipun dalam keadaan sehat. Yang sehat, tunggu di atas kursi, sah. Laguq sepeleng tebeng pahale siq Allah Taala. Laguq lamun dengan mule sakit, mule ukur sakit teking, tetep full diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Laguq lamun dengan sehat, ndaraq uzur, betukul di atas kursi, ie aran dengan doean diriq dari naru bakat siq penyakit stroke. Ndaq gawe. Panjang lamun saq sehat, ican sehat insya Allah Subhanahu wa Taala. Itulah yang diamalkan oleh Bapak Kades, mumpung ke menjabat, nah, kalau kita masyarakat sana, kelapes-kelapesan si pedih dia memang. Itulah visi beliau, itulah niat beliau. Bukan beliau datang kampanye pun kampanye aja kecil. Nggih. Ndak, hanya nikelah mewakili Bapak Bupati, mewakili Wakil Bupati. Adeq saq napi menyerap aspirasi, napi pekayunan, napi permasalahan pelungguh. Dan beliau juga ingin menyiarkan, menceritakan kepada pelungguh kepercayaan pemerintah kita kepada beliau, kepada beliau. Maraq leting kampanye, pun ada kampanye, mangkin ndeqman waye, nggih. Ndeqman waye. Nah, puase kan. Zohor niki, kali 10 menit Zohor nggih. Ndeqman Zohor ibu-ibu. Wah, udah meriah. Alhamdulillah. Ndeq sini sipin balik nggih. Jadi manik Nabi terbaru dengan saq kican selapuq keistimewaan kemuliaan saq araq leq bulan Ramadan dengan saq puase kance terawih. Nah, baruq teparan puase, baruq nesah puase nike apabile pelungguh gawe rukun puase saq due. Pertame, tabyitun niyati lailan. Adeq berniat bilang malem. Ndeq tebenasiq leman subuh sampe magrib laguq pelungguh ndeq uwah berniat, ndeq nesah puase. Ndeq teparan puase lamun ndeq uwah berniat. Sekalipun ndeq benasiq, sekalipun ndeq kelor aiq, ape ndeq teparan, ie aran dengan pejan diriq. Pejan diriq keno, lamun ndeq uwah berniat, baruq aran puase, harus teberniat bilang malem. Mbe saq teparan aran malem, leman magrib sampe sendeqman ngebang subuh. Piran-piran teberniat kanggo doang. Mele berniat engkah sembahyang magrib, sengaje puase Ramadan lemaq aru karena Allah, sah. Mele temalik bareng engkah terawih, nawaitu sauma ghadin, sah. Malik bareng kah nyaur, sah doang. Berulang-ulang sah, sambil lampaq kanggo, sambil momot-momot leq berugaq sah, sambil leq dalem sembahyang pun sah saran niat nike. Allahu Akbar, ndeq bace kabiran. Ape bace? Nawaitu shauma ghadin. Sah ya sah. Nggih. Searan niat harus teucap isiq ate, jangan pelungguh sembahyang, nawaitu shauma ghadin, nah, batal sembahyang tenu. Kanggo menu, nggih, ate gaweq searan niat, sengaje puase Ramadan lemaq, unin angen. Sengaje puase Ramadan lemaq aru karena Allah. Nah, sah wah nike. Padahal dalam sembahyang. Nah, jadi nikilah rukun saq pertame, tabyitun niyati lailan. Adeq berniat bilang malem, bebet mele. Lamun taq berniat sekali cukup, ndaraq siq batal niat. Berniat tengah sembahyang terawih, tedem. Cukup niat saoneq. Unin waye nani araq dengan masih kawe pengantenan endah. Ndeq batal niat saoneq. Itulah gampangnya. Nah, selanjutnya, saq kedue adalah saq pelungguh perlu maklumi, beda niat, beda makan sahur. Lamun makan sahur nike sunat, piran taq waktu none, lamun wah liwat tengah malem. Lueq semeton jari angkaq ndeq puase amaq kake, ndeq wah mangan sahur ni bian. Dangkaq ndeq makan sahur, pokok taq berniat sah. Berniat tu lebih penting, cuma kesunatan dalam makan sahur. Selanjutnya, saq kedue adalah al-imsaku anil muftirati jami'an nahar. Saq kedue rukun puase, dijagaq diriq leman selapuq saq nyedaq, saq nyebatalang puase. Sewah te berniat, lemaq aru wajib tejagaq diriq leman saq nyebatalang puase. Mbe saq nyedaq puase, maklum, benasi, enem aiq. Kesimpulan maraq niki. Ape-ape saq kepenggitan, kepenggitan aiq, kepenggitan. Lamun angin, ndeq kepenggitan. Napi-napi kepenggitan, tame leman loang, tipaq loang, sengaje, baru batal. Jelas, Ibu-ibu? Angin, ndeq kepenggitan, tame leman ti, tame jok keting, paru-paru, ndaq batal. Karena ndeq kepenggit. Laguq lamun kupi, lamun aiq, lamun pendek, lamun nasi, kepenggitan. Tame leman loang, tipaq loang, batal. Pelungguh nyengke tengulu, kemomoh tekan. Ie aran kepenggitan, tame iliq loang doang, laguq ndeq tipaq loang. Lu paham pelungguh loang-loang ni? Araq pengajian dalem, pengajian loang. Sai-sai tao jagaq loang saq pituq, dengan eno aman leman lawang nerake saq kelueq ngarep pituq. Loang atau lawang nerake pituq kelueq niki, Bu. Lamun tao jagaq loang saq pituq, aman leman loang nerake jahanam, nerake niki. Coba hitung loang besilaq. Pire loang idung? Due. Pire loang kentok? Pire jari luah? Empat. Pire loang biwih? Pire jari? Lime. Pire loang taen? Sekeq. Enam jari eno. Pire loang peneq? Ah, pituq no jagaq loang eno. Ie dengan pengajian dalem. Dalem lalo pun sebut, paran dalem menuit. Nah, jagaq loang. Berembe tande jagaq loang idung? Kuat-kuat, siduk tanaq. Adeq sai inget. Siduk tanaq saq pertame, adeq sadar, adeq inget, taoq diriq, kenal diriq leman tanaq. Taoq diriq leman tanaq, sendeqman tame malik jok tanaq, siepan diriq isiq ape saq sugul leman tanaq. Kupi mbe leman sugul? Tanaq. Beras mbe leman sugul? Selapuq tanaq doang leman sugul. Aiq leman tanaq. Selapuq sugul leman tanaq. Sendeqman tame jok dalem tanaq, siepan diriq isiq ape saq sugul leman tanaq. Adeq jari araq, adeq naraq jari sangun leman yen tuah tame tanaq. Sujud temalik due kali. Ape kene sujud due kali no? Oh, adeq inget diriq, teq tulak doang malik tipaq. Minha khalaqnakum wa fiha manik Allah Taala leq Al-Qur'an. Wah, leq Qur'an. Jemaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, dia kembali. Saq nyebatalan puase adalah napi-napi saq kepenggitan tame leman loang tipaq loang, sengaje batal. Lamun ndeq sengaje, ndeq ngenem, ie segelas baruq muni alarm. Alarm. Puase, astagfirullahaladzim. Oh, gratis, gratis, gratis. Ndeq batal. Benasi setenge piring selame telupaq, gratis. Mane karaq beketuan, laguq sengaje, laguq sengaje, apa ndeq lupaq sengaje, ndeq tao akalan neneq. Lamun kepale peringoneq takalan. Peringoneq takalan inaq, kayak angkaq mangan kamu, lupaq inaq, lepas. Jelas beakalan manusie, lamun Allah ndak bisa kita kucing-kucingan dengan Allah Subhanahu. Kemomoh nike bekemomoh tame leq loang malik, ndeq tipaq loang, ndeq batal. Dengan besuntik batal atau ndeq? Ndeq. Ape sebab? Ndeq tame leman loang, malik ndeq tipaq loang. Otot dia. Oat penenteng batal, ndeq. Ape sebab? Ndeq tame tipaq loang, cume tame leq te doang, loang penenteng. Itu namanya kaedah loang. Ini apalan? Kaedah loang, nggih. Ape-ape saq kepenggitan, aiq nasi tame leman, harus leman loang, tipaq loang, sengaje malik. Nike nyebatalan puase. Nah, pelungguh besoq meneq, dengan nine besoq meneq, utame tejoq. Oh. Batal puase denu. Ie kene pituq loang, waduh no, jagaq pituq loang. Loang idung, lamun engkah ndeq, batal. Batal, sengaje kentok. Lamun kentok mbe batesan, lamun tame bulun manok sampe loang kentok ndeq bau kepenggitan tatkale ndeq pedasan. Mbe kan loang kentok. Nah, lamun liwat, ie engkah tame bulun manok, baru batal. Nah, sekedar kadu kunci mene-mene jaq ndeq. Nike nggih, jagaq loang kentok, mene loang bewek, loang bewek, ie engkah te baru batal. Mene endah buit, ie tebesoq nggih, engkah ndaq gemes lamun besoq. Lamun tegemes laloq, mun tame ranggut ime, nggih, bahaya batal. Atau nine besoq meneq julu, ape kate. Udah besoq meneq. Hati-hati, no. Atau ndaq meneq eleq aiq saq ngelek. Aiq ngelek kelabah misal, nepung meno ngangkaq. Tame aiq batal puase tu. Dijelaskan dalam hukum seperti itu, batasannya juga dijelaskan. Kalau kan ini mah tidak ada penjelasan. Intinya, loang saq baruq wajib tejaga. Ndaq tame saq kepenggitan. Lamun tame kepenggitan, sengaje batal. Itulah yang batalkan. Yang kedua yang membatalkan puasa adalah al-haidu, haid. Sai-sai haid, sengaje ndeq sengaje, batal puase. Padahal karing setenge menit nih ngebak, ndeq bau tawar, batal. Meno endah nipas sebulanan, padahal dengan terakhir mua baru beaq-eaq bije jari, batal puase. Nggih. Meno endah namanya junun, jegol. Jogaq. Araq dengan jegol semenit jegol, batal puase. Demikian juga al-ighma, mobok. Dengan pingsan, dengan kebangduan, dengan paleng. Leman subuh paleng, kebak sampai magrib baru batal. Laguq araq dengan paleng, kesurupan, kebangduan, leman subuh sampai jam 9 ngase, sehat, ndeq batal. Asar malik kebangduan, tetep ndeq. Baru batal adalah apabila sehari full kesurupan. Nggih. Nah, lamun tedem jaq ndeq, araq dengan tedem kan nyaur tedem. Ie ngebang magrib baru ngase. Nah, ndeq batal. Nggih. Nah, cuma makruh menonton tedem, tedem diri. Ie puase tedem. Selanjut saq nyebatalan puase adalah al-jima'u, pengantenan. Sai batalan puase siq pengantenan, wajib entebus 2 bulan berturut-turut. Nah, kan ndeq gawe lagi nyeluk, kemalem begawe. Itulah resiko resikonya. Demikian juga inzalul mani, sai-sai sogol uli. Sengaja batal puasa. Berembe-rembe entan, terserah rembe. Pelagak jaga di tembok, sogol. Tak sengaja musuh dengan. Batal. Pokoknya sogol wasilah, kecuali mimpi basah aja tidak batal. Karena dia sengaja. Barulah nauzubillah, summa nauzubillah, ar-riddatu riddah. Murtad, nauzubillah. Semenit dan murtad, batal. Nggih, dan itulah sudah makruf pelungguh yang membatalkan puasa. Saq lebih penting mangkin tiang sampaikan, saq nyembatalan pahala puasa laguq ndeq wajib ngadaq. Saq baruq jaq, saq batalan puasa wajib ngadaq. Saq kedue, araq saq nyembatalan pahala, pahala doang batal, laguq ndeq wajib ngadaq. Kontek-kontek pertama adalah al-kizbu, berogong. Sai-sai berogong nyengken puasa, ndeq puasa batal laguq pahala puasa. Ala laknatullahi alal kazibin. Manik Allah, telaknat isiq Allah, temeriq isiq Allah Taala lamun girang berogong. Angkaq ndaq berogong nyengke puasa, bareh kemalem berogong. Dosa, dosa, laguq ndeq sampai batal pahala puasa. Lamun nyengke pahala puasa, mben batal pahala, mben mauq dosa, berujung rendah jari. Sekeq, saq kedue adalah saq nyembatalan pahala puasa, al-ghibatu, begosip. Tiur dengan, pelengeq dengan, mauq dosa. Mben mauq dosa, mben batal pahala. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, ayuhibbu, ayatnya sudah ada. Maaf. Selanjutnya yang ketiga adalah al-musyatamah, besiaq, bejagur, begejoh. Senine kance semame, besiaq nyengken puasa, batal pahala puasa. Selanjutnya yang keempat, an-namimah, mencaci, memaki, mengolok orang, batal pahala puasa. Selanjutnya adalah al-yaminul ghamus, lamun bersumpah palsu, jual neq neneq pokok saq tesadu, jual neq Allah Taala pokok saq laku barang. Lillahi ta'ala, lamun ndeq side ndeq kebeng mene semeton. Sai sin jual sirah. Allah pun jual pokok saq tesadu. Bawa gati iman. Wajar batal pahala puasa, nah hindari selapuq nike. Nggih, lamun saq nyembatalan puasa, kance ngadaq puasa sudah maklum. Selanjutnya, saq ketelu. Lagi sekali secara ringkasnya bahwa selapuq dengan selapuq keistimewaan syarat di bulan Ramadan, Lailatul Qadarnya, amal ibadah telipat gandaan, kampunan dosa salaq, kemerdekaan leman siksa api neraka, doa tekabulan isiq Allah. Apabila dengan nike gawe puasa, gawe terawih, zakat fitrah, lunas sembahyang lima waktu, makan minuman bukanya maupun nyaurnya barang-barang yang halal, barulah saq keenam adalah bagi dengan saq solah hubungan kance badan manusia. Solah hubungan kance semame, solah hubungan kance senine, saling maafan senine kance semame. Araq tiang bedoe ketuh almarhum wah mati, tidak baik bekewaq kance senine seleman merari. Nike mesaq senine laguq anak jaq enem. Adia sai tiangin jaga kadu. Ajaib, semua orang heran, ini nak bekewaq senine. Masalah senine. Mangan ya mangan, ngupi, ngupi, ada laguq. Apakah itu penampakan di orang banyak saja? Wallahu a'lam. Akhir laguq maraq-maraq tur tiang baruq, wah, anaknya berepet, anak. Nah, wallahu a'lam itu tipe-tipe karakter-karakter orang. Nah, nike lah pengajian mangkin, nggih. Jadi selama pelungguh gawe saq baruq nike, nggih, berpuasa, terawih, berzakat fitrah, sembahyang lima waktu, makan minum saq halal-halal, kance saling maafan. Nah, selapuq istimewaan Lailatul Qadar, selapuq nu aneh mauq teno ican isiq Allah Taala. Nah, teno endah bahwa pelungguh sami niki, mumpung masih sehat walafiat, bulan Ramadan adalah kesempatan emas bagi tiang pelungguh untuk memperbanyak ibadah, untuk memperbanyak sedekah, memperbanyak doa kepada Allah. Nunas tipaq Allah Taala napi hajat, napi pekayunan pelungguh lemaq leq bulan Ramadan. Nah, sekedar niki atur tiang, mudahan ada manfaatnya dan mohon maaf tentunya apabila tidak sesuai dengan pekayunan pelungguh. Nggih, sekian dan demikian. Mari kita berdoa. Berdoa. Mumpung kita kumpul, nunas Fatihah sekali, Al-Fatihah tiga kali, terniatan tipaq inaq amaq papuq baluq saq wah ninggal dunia, lebih-lebih guru-guru kita yang sudah meninggal dunia, dengan toaq saq wah ninggal dunia, nggih. Kita bacakan Al-Fatihah dan surat Ikhlas tiga kali. Demikian juga napi hajat, napi pekayunan pelungguh. Mudahan kekabulan, insya Allah taala. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa li abaina wa ummahatina wa masyayikhina wa asatizina wa aqaribina liman ahsana ilaina wa kullu niyatin minna wa ila arwahi jami' ahlil qubur. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. شفع لنا وقربت لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء نرجو بالخير ونخاف كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون. كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أرحم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشرا لواء نهضة الوطن، واحفظنا دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن. يا والبكاء. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشرا لواء نهضة الوطن، واحفظنا دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانشرهم في العشايا والبكاء. ربنا يا ذا الجلال والمنن، واحفظنا دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانشرهم في العشايا والبكاء. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، آل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. أمررت كفا سبحت بها الحصى وأروت الجيش بماء أمير، على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني. أمررت كفا سبحت بها الحصى وأروت الجيش بماء أمير، على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا سبحت بها الحصى بماء أمير، على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفع فينا، اللهم شفع فينا، اللهم شفع فينا. وبلغ واجعل وصل ثواب ما قرأنا إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح الصحابة أجمعين وأمهات المؤمنين، وإلى أرواح العلماء والأولياء العارفين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأساتذتنا، وإلى أرواح جميع أهل القبور. اللهم انزل رحمتك وشفاعتك ومغفرتك عليهم في القبور، وارزقهم البهجة والسرور، وأنزل على قبورهم الضياء والنور. اللهم انقلهم من ضيق اللحود والقبور إلى سعة الدور والقصور. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان، ونور قلوبنا بنور الإيمان والإسلام والإحسان، ونور وجوهنا بنور العرفان. اللهم علمنا علوم الحديث والقرآن. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة.